Can Suyu kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere kökleri mantarlanmış ve kökleri hastalanmış, mikroplanmış orkidelerin tedavisinin nasıl yapılacağını ve bu mantarların nasıl yok edileceğini anlatacağım. Gördüğünüz gibi bunu yeni aldım. Hornbach diye buradaki bir marketten aldım. Tamamıyla kökleri mantarlanmış. Çok sulamaktan, yani gölgede kalmaktan tamamıyla mantarlanmış. Bunu nasıl dezenfekte edeceğiz? Nasıl temizleyeceğiz? Bu mantarlardan nasıl kurtulacağımızı anlatacağım. Bu videoyu çekmemin sebebi aslında bu noktada bana çok sorular geliyor. Yani bayağı bir soru geldi. Ondan dolayı böyle bir video çekmeye karar verdim. Burada şunu göstereyim. Görüyorsunuz yaprağı. Buna çok dikkat edin. Yaprağı ayıracağınız zaman, alacağınız zaman yaprağı bu şekilde çıkartabilirsiniz yaprakları. Kötü olan yerleri, kökleri dezenfekte ettiğimiz bir makasla aldıktan sonra temizliğine geçeceğiz. Kullandığımız iki malzeme var. Bir tanesi etil alkol. İçerisinde etil alkol olan bir dezenfektan kullanıyoruz. Bu dezenfektandan yapacağımız, bakın 2 litrelik suya bir kaşık, bir yemek kaşığı, yarım olduğu için, biraz eksik olduğu için döküyorum. Az bir şey daha ilave ettikten sonra şey yapacağız. İkincisi de Arap sabunu kullanacağız. Bu Arap sabunu da tamamıyla, bakın gösteriyorum, okuyabilirsiniz belki de. Tamamıyla doğal ürün. Potasyumdan elde edilen bir ürün. Aslında bunu da bir kaşık şeklinde, bir yemek kaşığı şeklinde ilave ederseniz tam anlamıyla mantarları ve mikroplar üzerindeki, köklerin üzerindeki mikropları öldüren bir sıvı elde etmiş olursunuz. Bu ürünü yapraklarını dezenfektede de kullanabilirsiniz. Eğer yapraklarında, orkidelerinizin yapraklarında mantar varsa bu mantarların giderilmesi adına da kullanabilirsiniz. Mantar derken siyah lekeler şeklinde mantar olabiliyor. Beyaz lekeler şeklinde mantarlar olabiliyor. Mantarlanmasının önünde de geçer bu. Yani bu ürünü aslında orkideleriniz mantar olmadan yaparsanız orkidelerinizin mantar olmasını da engellemiş olursunuz. Ara ara bununla silerseniz, ara ara dediğim 2 ayda bir silmeniz yeterli. Bunu bu şekilde püskürtürseniz yapraklara geçeceğini düşünüyorum yani. İhtiyacımız olan diğer bir şey de diş fırçası, temiz bir diş fırçası. Tabi bunu da dezenfekte etmenizi tavsiye ederim. Yine bu benim yapmış olduğum karışımla bu şekilde çok zarar vermeden, çok da bastırmadan köklerini bu şekilde fırçalarsanız çok iyi gelecektir. Mantarlarını tamamıyla temizleyecektir. Diş fırçasının o tel kısımları çok olduğundan dolayı orkidelerdeki en küçük oyuklara da girecektir ve temizleyecektir. Köklerini bu şekilde temizliyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dezenfektanımız etil alkol içerisinde, belli etil alkol içeriyor. Etil alkol da doğal bir üründür. Ama biraz kimyasal maddeler var bu dezenfektanın içerisinde. Arap sabunu ise tamamıyla doğal bir üründür. Arap sabunu tamamıyla doğal bir üründür. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani burada bir değişik bir şey var. Arap sabunu derken bildiğimiz ırk manasında Arap değil. Arapça bir kelime. Arapça bilenler belki şey yapar, biraz bilir yani. Oradaki iki tane yani normalde ırk olan Arap'ta A harfi, ama buradaki Arap'taki E harfi olduğundan dolayı Arap ihtiyaç manasına geliyor. İhtiyaç sabunu, yani her ihtiyacı, temizlikle alakalı bütün ihtiyaçları karşılayabilecek manasına gelen bir şey yani kelime. Ondan dolayı Arap sabunu deniyor. Yani ihtiyaç sabunu
manasına geliyor. Kökleri mantarlaşmış orkidemizin köklerini tamamıyla dezenfekte ettim. Diş fırçasıyla temizledim. Size de tam anlamıyla gösteriyorum. Sizin de eğer orkidelerinizden kökünün temizlenmesi gereken orkideleriniz varsa, bir yerden bu şekilde bir orkide aldıysanız veyahut da orkidenizin kökü tamamıyla mantarlandıysa, bu şekilde siyah şekilde mantarlar oluştuysa veyahut da değişik şekilde mantarlar oluştuysa, çıkartıp bu şekilde Arap sabunuyla ve içinde etil alkol olan bir dezenfektan maddeyle sadece köklerini değil, bakın gösteriyorum özellikle, bir tane böyle makyaj pamuğuyla olabilir, normal bir pamuk olabilir, onunla sapları da yapabilirsiniz. Bakın burada şunu da gösterdim, değişik şekillerde gösterdim ama şunu da burada söyleyeyim. Görüyorsunuz bu boğumu, en son sarı olan sarı olan yerin bir altından, en uçtaki sarı olan yerin bir altından keseceksiniz ki diğer taraftan diğer boğumdan verebilirsin. Keki veyahut da çiçek sapı verebilsin. Yani önceki videolarıma bakacak olursanız benim orkidelerimden, o kestiğim yerlerden, o boğumlardan birçok çiçek dalı aldım. Komple kesmeyin. Eğer komple sararmadıysa çiçeğinizi, orkidenizi komple, kesinlikle o orkidenin sapını komple kesmeyin. Şimdi su kürüne biraz böyle bir 5-10 gün su kürüne uygulayacağım. Su kürü uygulayacağım 5-10 gün. Suyun içerisine yine dezenfekte olabilecek ve besleyebilecek olan tarçın katabilirsiniz. Bu gördüğünüz tarçın suyu, tarçının toz tarçından değil de kabuk tarçından oluşuyor. Kabuk tarçını 2-3 gün bir suyun içinde beklettiğiniz zaman bu kıvam alıyor. Önümüzdeki haftalarda hem besleyici hem tedavi edici olan bir kür olan tarçın kürünü anlatmak istiyorum. Tarçın kürünü anlatırken sadece tarçın değil, tarçın suyunun içerisine birkaç tane de madde atılıyor. Onları da size göstereceğim. Tarçının zaten öyle bir özelliği var. Bitkilerin köklenmesini istediğiniz yerlere tarçın sürer toprağa ekerseniz, o bitkilerin köklenmesini istediğiniz yerler tamamıyla köklenecektir. Burada da görüyorsunuz. İçine tarçın suyunu da döktüm. Tarçın suyunu döktükten sonra artık 3 günde bir, 4 günde bir değiştireceğim suyunu ve köklenmesini bekleyeceğiz artık orkidemizin. Evet, bence çok faydalı bir karışım yaptık. Bitki, dediğimiz gibi, son olarak da söyleyeyim tekrar özet şeklinde. Göstermiş olduğum kürü yapraklardan da uygulayabilirsiniz. Kökleri hastalanmış bitkilerinize, özellikle orkidelerinizin köklerini yıkamadığına da bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bu noktada birçok soru aldım. Ondan dolayı böyle bir şey hazırlama ihtiyacı duydum. Bunu sadece orkidelerinize değil, bütün bitkilerinizin, böceklenmiş olan bitkilerinize, sineklenmiş olan bitkilerinize, bitlenmiş olan bitkiler, biti olabilir, farklı bitkiler olabilir. Bitlenmiş olan bitkilerinize de bunu çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, ailenizde ve özellikle orkidelerinizde kalın.